goijjé, e hikmot gán adai no gorí de óile añárar thíkana hoçé óibo? Allar ottú ahérator mazé hoóde duiyán zaga, imma jannah wa imma nar, yá jonnot, yá hoóde zuzuk. Jonnot hoóde yián bicí cúndor zaga. Allar nobiye ki hoiyé? Jonnotor mazé endilla cíz ókkol asé de, ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Honódin hane no fúno de, suke no dekó de, dilor mazé honódin no aiyé de, endilla cíz ókkol jonnotor mazé faiyum. Aijja onora e gorom sói no farodde duniyar mazé, uán honódin fikiror mazé ainníli né, zehón suk kaçiyóre duniyattú fúrai zabi goi, tuáñr fuainde loiyóre tuáñre hoborostánor mazé gañrai dibo de. Hobor uá hottór onora hoói faro, 1 mitir adde adá mitire, ar 1 mitiror nú sole aikká óiye de 1 mitir. Yar baade tuáñre gañrai diyóre, tuáñr endilla adoijja fuain, ziínolla buli no háiyore ítarare hábaiyó, no fináiyore tuñí finnó, ítarare cúk diyóre tuñí duk goijjó, e fuain tuáñr fañti 1 gónta hoboror mazé táibo né? La wallah, gañrai diyóre, yar baade balu diyóre, ehón fiddá hánot ehón debo de. En adoror fuain, en adoror bibi, en adoror zerfuain, en adoror egana guccí, honikka tuáñr fañti hoboror mazé táibo né? No táibo, yián de bekkúne zani. Hobor íba ittírin, yar baade tuáñre gañrai di de aile, tuñí yar baade niki zehón ítara áñçi de aibo, tuñí bole awaz fúniba, ítarar théngor zutar mat fúniba, tuáñre ehón Allah subhanahu wa taala foran dibo. Firista duwáiyore sual goribo tinna, ze sual gín niki duniyar mazé fotafot tuñí juwab di faror, lekin hoboror mazé bekkúne juwab di no faribo, illa zetará niki duniya yiánor mazé Allare sinnil, Allar nomaz yián adai goijjíl, Allar foroz ókkol adai goijjíl de óile, íbaye juwab di faribo de. من ربك؟ Foila sual, tuñí ki hoiba etúnor mazé? ربي الله. من نبيك؟ نبيي محمد صلى الله عليه وسلم. ما دينك؟ Tor din ki? ديني الإسلام. Lekin hál bekkúne hoói fariyum né? La wallah. Zetarare Allaye cókti dibo, toufik dibo, ítara hoói faribo de. Lekin zeén niki riwayetor mazé aiccé, hodúne ki hoibo de, من ربك hoilé, ها ها لا أدري. من نبيك؟ ها ها لا أدري. ها ها no zani añí. ما دينك؟ ها ها añí no zani. Allah no gorók, atikka bonda ínor bútotti óile añárar ki hálot óibo de yá hoboror mazé? Hobor hoóde íba أول منازل الآخرة, foila manzila ahérotor bóle. Hobor íbar babote Allar nobiye hoódde, hobor íba إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Yá hoóde jonnotor bagiza, bustan, aw niki hoóde uggwá jahannamor gañra, jahannamor gañdda bonibo. Allah no gorók, jahannamor gañdda bonile keéngorí bordac goríyum de hoboror mazé? Aijja edún boyar loi baade edda añára gaa dú felair, añárar gaa bizi zargói. Aijja goromor mazé zuúrottú bazarot aile tuáñr hoor keé no zagói, górot zaite zaite gaa bekkúlla bizi giyé goi, hoor bekkúlun bizi giyé goi. Hodún gorom, duniyar gorom, lekin ahérotor gorom, hoboror bútore hondilla óibo, hál añí héyalor mazé ainnílam né? E héyalot anídde óile aijja añí Allar forozgán jomator sáte mosjidot adai goríyum. Rosul sallallahu alaihi wasallam góror mazé bibir fáñti musaada goittó, ham goittó, lekin muazzine Allahu Akbar hoilé mottor e duror mazé honíkkare no sine. Ehón mosjidor mazé neeli zaito goi. Aijja zendilla zorurot ham óibo goi. Aró héyal goró, larar októr mazé kafer loiyóre